أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай, вайна пайденна дерг Ӏамадар, вай Ӏаминчух вайна пайда бар, вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла, вай кху чохь гулдарх терра кханалерчу къематдийнахь Фирдовс ялсамани чохь гулдойла. وما ذلك على الله بعزيز. Вай дуьйцуш долуш долу гӀиллакх хӀокху жайни тӀера, къинтӀера валар дара. ومقام العفو والصفح боху хӀокхо. КъинтӀера валар لا يزيد صاحبه إلا عزا. АллахӀ Дала лерам беш ву иза, сий хьалаойбуш ву и боху, къинтӀера валар бахьана долуш, дуьнен чохь а, эхартахь. Мичара делира вайна аьлча, пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: ما نقصت صدقة من مال، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Ахь мел дукха сагӀа даларх хьан бахам оьшур бац боху, сагӀа бахьана долуш. АллахӀ Дала беркат дийр ду хьуна цунах, сов доккхур ду хьан, дебор ду хьан иза. СагӀано цкъа бахам эшийна бац хьуна боху. وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. Цхьа а лай шен бусалба вешин къинтӀера вер ма вац иза, цунна гечдийр ма дац цо, АллахӀ Дала сий дина айбина а бай. وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Делан дуьхьа цхьа а вахьа а тоӀур ма вац, мутавадиъ бохург эсала хилар ду, оьрсийн маттахь скромность олу цунах. И иштта хилахь, Делан дуьхьа хуьлуш, АллахӀ Дала даржехь ойбур ву иза боху. خلاف ما يظنه كثير من الناس боху. Дуккха а болчу нахана моьтту шаьш шайна дина долуш долу хӀуманна бекхам ца бича, шаьш вахьтаьӀа ду моьтту. АллахӀ Дала хьо къинтӀера ваьлча, наоборот, хьо вахьтаьӀа вац, хьо сий дина айбина ву хьо боху. فتقول النفس الأمارة بالسوء, вайн даимана вониг хьоьхуш долуш долу вай дегӀо, إن النفس لأمارة بالسوء, аьлла-кх Дала сурат Юсуф чохь. Вониг ахь муха дуьтур ду и бохуш, даимана хьуна хьоьхуш хуьлу и боху. Амма Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьо къинтӀера вала ахь гечдахь, сий хир ду хьан аьлла. فالعز الحاصل بالعفو боху хӀокху цхьамжа Ӏеламстага. Ахь гечдина хьо къинтӀера а ваьлла, хьо сий хилла айбавалар, АллахӀ Дала дукха а дезаш гӀоле долуш ма ду хьуна иза, ахь бекхам бина хьан сий хуьлучул а аьлла. ХӀунда аьлча и бекхам бина долуш долу сий, иза временно ду, важа дуьсур долуш ду даиманна. وما انتقم боху Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, цӀеллиг цкъа шен бахьана долуш, шена дина долуш долу хӀуманна, шен личность затронуть йича, аьлла, оьрсийн маттара вай аьлча, цкъа бекхам бина бац цо. Ӏайшата дуьйцу, пайхамаран хӀусамнана ю иза, أنها قالت: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا أخذ أيسرهما. Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, шина хӀуманна тӀехь харжам бича, атта дерг харжара цо боху, ما لم يكن إثما, нагахь санна иза атта долчу къа ца хилчахьана, къа доцуш хилчахьана, Дала ца магийтина хӀума ца хилчахьана. فإن كان إثما كان أبعد الناس منه. Нагахь санна Дела реза воцуш, Дала ца дезаш и хӀума далахь, гуттар гена хилара и цу хӀуманна. وما انتقم رسول الله صلى الله عليه وسلم لنفسه. Делан Элча цӀеллиг цкъа шен бахьана долуш, шен хӀуманна цкъа бекхам ца бина цо, декха ца деккха цо, إلا أن تنتهك حرمة الله. Амма динехь хьакхаделла хӀума ду-кх иза, тӀаккха дита а ца дитара цо и боху, динехь де хьакхадолуш долу хӀума. ХӀокхунна вай масалан далийча, жайни тӀехь доцуша, хьалха цкъа хутбангахь хьехийна вай иза, Ухьуд гӀазотехь пайхамаре цхьа амар дохадар бахьана долуш эшна-кх уьш. Иза Джабалу Румат олуш болу цхьа лам бу, иза Ухуд лам уллехь. Цу тӀехь Ӏе аьлла хилла цо 50 стаге. Делахь а уьш хӀинца бусалба нах тоьлла-кх аьлла, и хӀонс бахьана долуш, и трофей бахьана долуш, и Делан Элчанан амар догӀича, юха и керста нах букъ тӀе ягӀа тӀе а летта, эшна уьш цу гӀазотехь. Юха уьш лам тӀе хьалабевлла болуш, Ухуд лам тӀе уьш хьалабевлла болуш, Абу Суфьянас кхайкхам бина-кх, шуна юкъахь Мухьаммад вуй аьлла. Мухьаммад пайхамарс: «لا تجيبوه», аьлла, жоп ма ло цунна аьлла. Шуна юкъахь Ибн Аби Къухьафа вуй аьлла, Абу Бакр ву иза. ТӀаккха: «لا تجيبوه», олуш, «وبينكم وفيكم ابن الخطاب», Ӏумар бин Хаттаб вуй аьлча, цо богӀурш нах бу. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр, Ӏумар, уьш цхьаммо жоп ца делча, Абу Суфьянас уьш-м тӀаккха белла хьуна аьллачул тӀаьхьа, Ӏумар бин Хаттаба и ла ца делла, Дела дахь а ца белла, хӀай Делан мостагӀа, уьш дийна ма бу хьуна, бекхам бийр болуш ма бу аьлла. Юха Абу Суфьянас «اعل هبل» аьлча, личнаш тӀе дехьа а ваьлла, дине, динца доьзна долуш долу хӀумане дехьа а ваьлча, Хубал церан дела ву. «اعل هبل», Хубал воккхаве аьлла цо. Вайн «Аллаху акбар» олучу меттана Хубал воккхаве аьлла цо. ТӀаккха пайхамар: «ألا تجيبوه», жоп ца ло аша аьлла. Муха лур ду оха жоп аьлча, «الله أعلى وأجل» ала аьлла. АллахӀ Дела сийлахь ву, лекха ву алий. ТӀаккха вукхара аьлла Абу Суфьяна: «لنا العزى ولا عزى لكم», аьлла. Ӏузза церан делашах цхьа дела ву. Церан уьш 300 хилла делашах. Церан уггар коьрта делашах ву Хубалли, Ӏузза. АллахӀ Дела-м цхьаъ бен вац Ӏибадат дан хьакъ долуш. Цара и ширк деш, Делаца накъост лоцуш 300 хилла-кх уьш. «لنا عزى», тхан Ӏузза ву, шун Ӏузза ва вац аьлла-кх тӀаккха Абу Суфьянас пайхамарега. Пайхамарс: «ألا تجيبوه», жоп ца ло аша аьлча, хӀун аьлла жоп ло аьлча, «الله مولانا ولا مولى لكم». Тхан эла АллахӀ ву, шун эла ва вац ала цаьрга аьлла. И дин дехьа ма бевллина пайхамара жоп делла, амма шаьш буьйцучу хенахь пайхамарс царна жоп ца делла. Цундела хьадисо вайга бохург, динца доьзна долуш долу хӀуманаш иза дитара цо, амма шеца доьзна хӀума иза дитара цо аьлла. وعن أنس بن مالك, Анас бин Малика дуьйцу, رضي الله عنه, Дела реза хила цунна: «كنت أمشي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамарца вогӀуш вара ша боху цхьана денахь, «وعليه رداء نجراني غليظ الحاشية», аьлла. Наджран Йеменера цхьа меттиг ю, цуьнан тӀейоьхна йолуш йолу хӀара оба, хӀара санна хӀара йисча чӀогӀа цхьа къоршаме шога, цхьа таммий йолуш, анди эр ду-кх цунах цхьа. Хьакхавелча лазор волуш кепара, иштта хилла цуьнан, кӀеда кӀади хилла дац-кх иза. Цхьа грубый олу цунах, грубый, иштта хилла-кх иза. И яра боху пайхамарна тӀехь Йеменера еана йолуш йолу и оба яра цуьнан тӀехь боху. «فأدركه أعرابي», аӀраби акха Ӏарбо, бедуин ву иза. Иза гӀум аренашка Ӏаш волуш волу Ӏарбо ву иза. «فجبذه بردائه», бедар тӀера хьалаьцна пайхамар хьаозийна-кх цо, чӀогӀа озош. И пайхамаре хӀара бедар тӀера, иза обан тӀера хӀара агӀо, иза лаг тӀе воьссина асар юьтуш, лар юьтуш цуьнан чу воьссина, чӀогӀа озийна-кх цо иза. «نظرت إلى صفحة عنق رسول الله», боху Анас бин Маликс. Иза пайхамаран лаг тӀе ша хьаьжча, иза ворта тӀе, «وقد أثرت بها حاشية الرداء». И тӀехь йолуш йолу бедар лар йитинера цу тӀехь боху, «من شدة جبذته», цо чӀогӀа озор бахьана долуш. «ثم قال», иза аӀрабичо боху: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, مر لي من مال الله الذي عندك». АллахӀ Дала хьоьга делла долуш долу Делан ахчан тӀера ахча лохьа шена, аьлла цо. ГӀиллакх доцуш аьлла цо иза пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فالتفت إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم فضحك». Цуьнга хьаьжжа пайхамар велавелла-кх тӀаккха. «ثم أمر له بعطاء», юха вукхаьрга амар дина шен асхьабаша, дӀало цуьнан, цуьнан йохийла аьлла, дӀаелийтина цо. Цхьа хӀума а ца дина цо цуьнан, иттара шена цо шога хилча. «وبالمجاهدة», боху, «للنفس يرتقي المرء إلى هذه الخلق». ХӀара вай дуьйцуш долуш долу гӀиллакх циге кхача къахьега дезаш долуш долу гӀиллакх ду хӀара, ахь хьайн дегӀе къахьегитахь, النفس الراغبة إذا رغبتها аьлла, Ӏарбойн цхьа кица ду, хӀара дегӀ ахь марздинче марзлуш ду хьуна бохуш. Иштта марздан дезаш гӀиллакх ду и боху цо иза. فعن أبي الدرداء, Абу Дардаас дуьйцу, رضي الله عنه، قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано аьлла: إنما العلم بالتعلم، وإنما الحلم بالتحلم، ومن يتحر الخير يعطه، ومن يتق الشر يوقه. ХӀара хьадис гӀийла хьадис ду, делахь хӀара санна меттигашкахь Ӏеламнаха дало бакъо елла, дало йиш йолуш йолу хьадис ду хӀара. Ӏилма ахь къахьегарца бен хуьлуш дац, нийса маьӀна ду хӀокхунна. Хьилма бусалбатегигахь хила дезаш долу гӀиллакхах цхьа гӀиллакх ду. АллахӀ Делан цӀерашах ю Ал-Хьалим аьлла. Ал-Хьалим бохург хӀун ду? لا يعجل العقوبة, бекхам бан сих ца луш верг ву иза. Я хьайна дина долуш долу хӀуманна дуьхьало я сих ца луш, хан луш верг ву иза. ХӀан меттехь и санна долуш долу гӀиллакх ахьа къахьегарца хуьлуш ду хьуна, Ӏилма ахь къахьегарца хуьлуш ду хьуна, ахь диканиг лахахь диканиг хир ду хьуна, хьо вочух ларлахь вочух хьо ларвийр ву хьуна аьлла хьадис ду хӀара. То есть хӀокхо бохург хӀун ду, и вогехь дуьйцуш долу хьо къинтӀера валар, ахь гечдар, и гӀиллакх бусалба стага циге кхача къахьега деза цо боху, хьанга-хьанге далуш хӀумаш ма дац уьш. Дала царах дойла вай. Дала диканца бекхам бойла.